Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 May ni 21 tlawngkai nili zan ahcun tlawng sayama in sumpai lon duh ruangah mi pahnih an tapthlang ah a that. Natyikan ih ralhrang tidai tlan AA in an rak bawh ih panga an phil. Salin peng mipi tlan dingah PDF in an sim. HPO in Rih Laitui zin rikhiah nei lawngin an on thu an than. Ralhrang lamṭang PLA ralkap pathum India ralkap in an kai. CDF Tonzang ralkap lu bik le ho pawl ambush an tong. Chuncung khua ralhrang in an urbet. Kanpalet ah an kap aw thok thlang, mipi theihternak an than aw rero. Tidim mipi an tlungkir cupco. Kalaymyo zinpi ah mino an kai ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tlawng sayama in sumpai lon duh ruangah mi pahnih an tapthlang ah a that. Shan ram thlanglam Danu mahte ukawknak ram Pintaya peng Minmu khua ah May ni 19 zan nazi 7 hrawng ah khan an pawisa lon duh ruangah tlawng sayama pakhat in nunau pahnih an tapthlang rori ah nam ih dawt le sat in rapthlak zetin a that. May ni 19 zan khuathim pek nazi 7 hrawng ah khan U Tawng Cuai timi pa in Dawmiah Cite inn sung ihsin mangbang ih au le rak thawm a thei ih a fanu Mah San San ih Mah Mi U ti khal in kawh ṭheumi le a unu Dawmiah Ci cu an tapthlang ih thisen lidel del lakah hriamhma thawn a vung hmu. Ciakung uksuh Phayakung khua ih hramthok tlawng ih tlawng sayama ṭuan an khuapi Mah Nuh Nuh Ṭhui timi nam thawi a rak ding a hmu ih pian tawk pian ah tiin a zon rumro. Mah San San ih le Dawmiah Cite pahnih cu zatlang pawlkom ambulance in Pintaya sizungpi ah an tlanpit. Mi U ti khal in kawh ṭheumi San San ih cu a vorhlam ṭaang, a vorhlam hnak le a vorhlam cawn ah nam ih sunnak hriamhma a um. A vorhlam cawn ah nam ih ahnak hriamhma dang khal a um bet. Dawmiah Ci khal a pum ah nam ih sunnak hriamhma a um ih an pahnih in an tuamhlawm rero lai ah an nunnak a cem. Tuih tualthatnu tlawng zirhtu Nuh Nuh Ṭhui timi nu hi online game luar kai tuk ih aat hnawhtu a si ih a game lehnak ding sumpai a duh tuk ruangah nunau veve lawng an um lai remcang ah la in Dawmiah Cite inn sungah a lut ih nam thawi hro in sumpai a dil. Suamhmang ti khal in a rel theih mai kei cu. Dawmiah Ci le Mah San San ih hin sumpai pelawi an rak sual kir ruangah tlawng sayama Daw Nuh Nuh Ṭhui hin a nam kenmi cun an pahnih in a dawt in a sat hai a si. Tualthattu sayama Nuh Nuh Ṭhui cu daan vek ih hremnak pe dingin palik pawl in an kai ih case pathum an orhter. Natyikan ih ralhrang tidai tlan AA in an rak bawh ih panga an phil. AA le an ṭanpi pawl in thla ziangmawzat an pherh car zomi ralhrang ralkap pawl ṭhalthawsa le khuacar ah tidai in ding nei loin an trench khur sung ihsi an ra suak cu sniper meithal thawi rak bawh in an kap ih May ni 19 ni ah khan ralhrang panga an kap that. Natyikan area sungah khin tidai ngahnak hmun a um ve ih an tihal tuar loin bunker le trench khur sung ihsin an ra suak. Sniper thawn kan rak bawh cia ih May ni 19 ni vialvial hmanah khan fiangfel zet ih kan hmuhmi vial ah panga cu kan kap thlu. An tidai tlan lawng si lo, parachute thawi an run thlakmi thilri le hriamhrei an ra cuh ding khal hi sniper thawi bawh cia ṭengṭeng in kan rak phil ṭheu. Tuvek ṭhal tidai a har hin mi 20, 25 hrawng in an ra suak ṭheu ih cuih caan cu rak bawh in kan rak ṭhua ṭheu, tiah a hmun ih ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Natyikan ih AA an pherh carmi ralhrang ralkap pawl hin Y-12 vanzam ih an thlakmi ration le hriamhrei lawng an rinnak hi thla ziangmawzat a si zo. Hiti an rak phil ṭheu ruangah sun hmanah suak ngam loin zan ah a thup thli tein an sar ṭheu. Salin peng mipi tlan dingah PDF in an sim. Magui ramṭhen Salin peng sungih ram hun nawrtu ralhrang ralkap pawl le mipi ralkap pawl thungaithlak ih an kah thok awk zo ruangah tualsung mipi an sahimnak hrang a rang thei bik ih tlan suak dingin Minbu District PDF Battalion nganak in May ni 21 ni ah ralrin peknak thu an suah. Mini kung ih bukhuar ralhrang ralkap pawl hin May ni 19 ni ihsin Minbu District PDF Battalion nganak ih control area sung an run nawr lut ih mipi ralkap in an rak kham ih ralhrang ralkap pawl dung an sip sal hlan lo cu Salin le Kanpia karlak ih khua pawl an him lo. Mini kung khua ih rak tlan suak man lo pawl khal ralhrang ralkap pawl in an kai tang ih tuhin ni thum sung lai an rawl suangah an hmang zo. Rih le Laitui karlak zin rikhiah nei lawng ih an on thu HPO in an than. Ralkap Council le an ṭanpi pawl hin Chinram saklam ih Falam khuapi, Tidim khuapi, Tonzang khuapi an lak fel zo ih hleiah Falam le Halkha karlak zin tluan khal thunun thei tumin rallam an sial rero. Falam peng sung Hualngo tlang tluan ih India Myanmar ramri sumdawnnak Rih khuadar le a kiangkap HPO pawl umnak hmun khal a him nawn lo ih ruah a si thlang. Hualngo tlang tluan ih security hmalaknak hrangah tiin Rih le Laitui zin tluan cu rikhiah nei lawng ih an on thlang ding thu CDF Hualngo ram War Office cun May ni 21 ni ah mipi theihternak thusuah an run tuah. An thusuah ahcun Laitui le Rih karlak zin hi nikhat ah ṭum hnih lawng on a si thlang ding. Zinglam ah nazi 6 ihsin nazi 10 tiang, cun simlam nazi 5 ihsin zan nazi 9 tiang. Hi veivah theinak caan rikhiah pahnih ti lo caan dang hmuahhmuah ahcun milai siseh, mawtaw siseh, bike siseh, veivah kham bembem a si ih a hnathian tikah a keel tein kan ong sal ding tiah an tarlang. Mipi veivak pawl in zin khar caan le zin on caan hi dik zet ih thlun dingin kan lo ngen. A thlun lotu cun buainak pakhatkhat an tong asile kan pawlkom hmin in ṭuanvo kan laksak thei lo, tiah an casuah ahcun an tarlang. Ralhrang lamṭang PLA ralkap pathum India ralkap in an kai. Sagaing ramṭhen Tamu peng sungih ralhrang ralkap pawl thawi ṭangtlang Meitei hriamkai PLA sungtel an ralkap pathum cu 2026 May ni 18 ni ah khan ramri peng ṭhuam 77nak le 79nak karlak ah an kai. India Security Force pawl ih an kaihmi Meitei hriamkai te pathum cu Thoubal District Charangpat mi Lingjel ti an kawh ṭheumi Wangthawi Nahakpam kum 20 mi, Imphal nisuahlam Kongba mi Angau ti an kawh ṭheumi Nanaoba Nandeibam kum 19 mi le Bishnupur District Nombal mi Manithawiba ti an kawh ṭheumi Malem Oinam kum 20 mi pawl an si. India ramri kiltu Assam Rifle ralkap pawl in hitei pathum hi an kaih ngah hnu in dan vek ih an thu relsak an si theinak dingah palik kut ah an hlan. CDF Tonzang ralkap lu bik le a ho pawl ambush an tong. Hi thu hi ZRA Eastern Command le an lamṭang pawl in May ni 21 ni ih social media ih an run tarlangmi a si. An tarlang dan ahcun CDF Tonzang ih an ralkap hotu lu bik Zomumung le a kuthnuai ralkap hrekkhat cu Tonzang peng ihsi India ramri lam pan ih an tlansiatnak zin Lentang ram sungah ZNA pawl in ambush in an rak kap ih thihlo le hriamhma ngah an um tiah an tarlang. Suncung khua ih inn pawl ralhrang in an urbet. Ralkap Council ih an nor rero laimi Falam le Halkha zin pitluan Halkha peng tontirh Suncung khua cu 2026 May ni 20 sim lamah ralhrang ralkap pawl in an urbet ih inn pathum an kang tiah tualsung media pawl in an run tarlang. May ni 14 zan ah khan a ṭum khatnak an rak ur ih inn sarih an kang. May ni 15 zan ah khan a ṭum hnihnak a si ih inn 16. Tui inn thum an urbetmi thaw cun theihfel zomi vial ah Suncung khuasung ih inn 26 ralhrang pawl hin an ur kang zo tinak a si. Kanpetlet ah an kap aw thawk thlang mipi theihternak an than aw rero. 2026 kum May ni 21 zing ihsin Magui ramṭhen Hmunrawn lam ihsi Chin ram hun nortu ralhrang ralkap pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl cu Kanpetlet peng sung Kanpetlet khuapi kiangkap ah an kap aw thawk tiah thei a si. Simlam nazi 1 le minit 45 hrawngah khan Kanpetlet khuapi hmun pakhat ah jet fighter in bom voi li a thlak ih peng ruk an tinak hmun le Kanpetlet khuapi karlak ih mipi inn pawl ralhrang pawl in an ur rero. Kap aw buai rero lai an si ruangah inn ziat hrawng a kang ti khal theih a theih hrih lo. Kanpetlet thu ih update run than ringringtu Kanpetlet Thuthang timi Facebook page cun Kanpetlet peng sung mipi pawl bom lak ihsi relhnak bunker nei cio uhla pang thil thu ih luh man ṭengṭeng in ralring ringring uh. Tuini ah bom voi li an thlak zo, tuihnu bom panga silole paruk lai thlak dingin an timlam rero tiah kan thei. Ralrin cu a sual lo tiah kan theihsun thu update kan run hlawm aw a si. Atu masen in sim thei aw hram kei uh. Zinkap vekah tokhawm liailiai in game lek lo hram kei uh. Mipi umkhawmnak puai hrimhrim kan tuah hrih lo pei. Raldotu mipi ralkap tla kan si ceng lo ahcun commando form hnipuan ṭial kha hruh lo hram kei uh aw. Nan khuasung ih ralhrang an ra lut hruak pang asile mino le cakvak pawl khan nutar patar nauhak le cakvak lo pawl buaipit cio dingah kan lo ngen duh. Kan mipi ralkap pawl in nan khuazin an run zawh asile ti rak tul in ei in cep hnep sang tivek rak pe hram dingah kan lo ngen. Cun kan khua le ram humhimtu kan mipi ralkap pawl sahimnak ding hrangah a ṭul lo caan ah kan ṭongka sup in kan miphun par ih kan rinumnak kan langter cio kei uh, tiah mipi pawl saithawt in sawmnak an nei. Tidim mipi an tlungkir cupco. Tidim khuapi kah ding timi thuthang a rak um lawk ruangah le an kiangkap ih bom thlak awn theih ding a um ruangah Tidim ih mipi ziangmawzat cu Lairawn Kali lamah ral an rak tlan. Tidim khuapi khal buainak dang um lawi kela awh sal ih an ruah ruangah May ni 21 ni ahcun Kali lam ih raltlan pawl Tidim ih kirzai an rel. Kalaymyo ihsin May ni 21 ni Tidim lam ih tlung ding mipi an rak tam tham deuh ih an mawtaw sanmi pawl ih an tlen lo ruangah mawtaw dang khal an sang bet rero. PDF Zoland le an ṭuanpi pawl in Tidim khuapi an la ding timi thuthang a rak um ruangah Tidim mipi a kau seu hrawng cu May ni 1 ni si khan Kali lam panna, Chin ram ih khuate lam panna hmun him ih an ruah ding cio ah ral an tlan. Tidim khuapi la ding ih timtuah Chin Brotherhood ralkap pawl May ni 14 ni ih an dung sip thluh cin khan Tidim khuapi khal a ralmuang thlangah an ruat ih tuvekin mipi an tlung thok cupco a si. Kalaymyo zinpi ah ralhrang pawl in mino an kai. 2026 May ni 21 ni ah Kali khuapi sung ih mipi theih ding ralrin peknak Voice of Kalay timi in Facebook ah a run tarlang. Zinglam nazi 11 le minit 15 hrawng ihsin Kalaymyo zinpi Minci Hotel hmaiah ralhrang ralkap tampi dingin mino an rak kai. Hranhram ih ralkap lak dingah an hruai rero. Kalaymyo khuasung ih veivak ding pawl, Minci Hotel hmaizawn hrial hramhram kei uh. Nidang le hmun dang khalah tuvek ih ralkap ding ih mino an kaih nan hmuh asile a hnuai ih tarlangmi Telegram account ah in run sim thei hram uh, tiin a tarlang tel fawn. A Telegram channel tarmi cu Telegram @VOKinfo ti a si. Hi zat in kan duhtawk hrih phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu upatmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ihhmuh thaw mangṭha cio uh law.